Titiang saking Artop Komedi, perang Bratayuda, panah, kén para musuhé makejang. Bener. Punya awakné tembus ban panah. Apa simbol panah dalam upacara iraga? Jelek kéné panak cangé, cang nak bangga mulih ke Tabanan tuh. Oh, bangga, Ci. Bangga jadi orang Tabanan, nak kéto cang kena tagline. Mulih, mulih. Perang gumi. Mulih, naé. Irané ajak i mriki perang. Ya, Mat, panaké udah bisa ngaé, kan? Ambil, ambil lah. Nyegarang tungu kané nya. Ya. Apa udah, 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 pai, udah, pai. Udah, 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 main bareng bapané, bareng. Nyén ngalih ditu penembak. Nyén dong, Mat. Nyén ja panak kesayangan, sentana kesayangan. Kéngkén carané nyalub. Kéngkén. Keteben, salut acepok, ke tengah keluan, salut acepok, sat maka simbol segara kelawan gunung. Dini ané madan konsep nyegara gunung. Siapa nama gubernur Bali sekarang? Nama gubernur Bali siapa? Aduh, dong, agak teras, Bung. Aduh, jangan ini teras kali ini. Siapa nama gubernur Bali? Koster. Cek cek timpal bener aku. Nama lengkap, naé. Nama lengkapnya? Kadek Gede Bisma. Tapi sekan cereng nini, kuda makin bisa nih. 60. Bi, jegég sujenan dong apa? Sujenan. Bikin dong. Pangal pengijang nih telah tuh. Udah perok tuh. Ngoyong nu merebat kudu, 70 apa 60 merebat? Oh, 70. Ya merebat aja ibu dulu nih. Tadi 60 tiang kan 55 mo. Mok bejo. Si kok berpikir cang nyak luwung do yén cara potongan botol mererot uling di daja sampai kelod luwung. Yén dajané. Sprite. Tengah-tengah. Aqua tanggung. Ané si kelod. Galon. Ya ketiang mau jangan dingeling gedé nang. Yén to mara tolé ciling minuman. Uli minuman. Yén uling di bonsai. Uli di bonsai. Ané si kaja. Ané si kaja. Ada né madan bunut dolar. Bunut dolar. Yén tengah-tengah. Oh. Pungut. Yén ané sekelod. Bingin tuh, no. Yén di mobil. Mobil apa? Ané sekelod. Apa deh? Wah, Avanza. Wih, mewah. Ané setengah. Apa? Pickup. Ané si kaja. Péda jengki. Ai, kedek saya bilang itu, udah. Yén mobil ané lama, yén mobil baru, tahu aja nggak? Apa? Ané siklot. Apa? Rubicon. Ané setengah. Jimny. Ané sekaja. Tamiya. Yén di pura. Di pura nih. Ané sekelod. Apa? Piasan. Wih, tengah-tengah. Manis setengah. Hah? Taksu. Iya si kaja. Pelangkiran. Yén di sesuunan, ané siklot Jero Gedé Barong. Ané setengah. Jero Gedé Rangda. Ané sekaja. Wayang. Sing oyong, aduh. Coba aja, ajak kok nyak ngalih tongos gitu. Mok kedék apa kéngkén? Yén mok kedék ada ponakan bajuné, cuma aja ada kejadian gitu. Kéngkén. Ngebalé bondrés, kéngkén ada nyinong uluké pas kelucuan bondrés. Begitu, begitu. Menékané bajuné kena udah-udah sama kedék, kak, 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 pingsan ya. Tadi bisa. Ngebonin bon bibih tuh. Coba aja tolé tuh, mau balé bondrés mesemir ibu nih tuh. Anu jan. Nih. Nak tua rambut mula gitu nggak? Ada kan mesemir. Adi gaul nini gitu kan. Mesemir. Halo. Kini bakal nogoh-ogoh iraga kini, Bu. Nah, nah, Bang, Bang, Bang. Persis cerecang pidan. Bukan kéngkéné. Bukan cang lah panak cenik umur moné gitu, Bu. Panak cikiné persis. Oh, jadi kan bokelé bu SMA. Bu SMA. Pidan, wah, bukan cenik pidan uluk-uluk ya, wah. Oh, sing dadi uluk-uluk. Nah, cenik-cenik pidan dadi si uluk-uluk. Bapak, bapak mau nari ke mana? Tapi baru mereka ngomong, bapak mau nari ke Karangasem. Icut, icut, gitu. Apa tuh? Icut. Ikut. Oh, ikut. Nah, nu badit, icut, icut. Jangan, jauh. Nah, icut, icut. Ya, ya, mandi, mandi aja, cang kamar mandi. Buka bajunya. Ya, ya, ya. Buka celananya. Ya. Takon yo. Kéngkén. Bapak ndak buta gitu yo. Buka. Celananya ndak buta, buka yo. Buka cang celana tepuk bu barang cang. Ini bu panak cang. Papa apa itu? Sekenan si nyautin si dadi si ngawang-ngawang masaut. Oh, dia cang, ini namanya bikul, kata. Oh, bikul. Ada punya kecil kok nggak ici bulu, itu panak bikul, kata. Oh iya, iya, panak bikul, panak bikul, gitu ya. Dua, dua, dua. Manus ya nih. Begitu. Cepat, cepat ganti baju, minta sama mama. Ganti baju, mémé ini buat takon, "Mama, mama, tadi bapak punya bikul besar. Mama punya," kata dia buka rok mémé. "Mana bikul?" "Ndak ada." "Mana ndak ada? Ini apa?" "Oh, ini miong gembrong." Agak dua kurang. Ini dalam hati cang dua kurang cai uluk-uluk kita kena. Begitu bijana ajak ke Karangasem. Milu, Pak. Milu Karangasem, mulih uling Karangasem, neked di Klungkung Tukad Unda tidur panak. Oh, di mobil sirep. Ah, neked di Denpasar, tuk betén jang gitu. Adi betén jang ci panak ci. Mikir ngai adik né bensin. Jin beduur jang nyamuk utakan, gua pelangkan itu bangun yo. Betén jang tatakin apa dan spray. Au. Jeg cang sedang mamo, udang bading, udang bading, jeg enten panak. Ngidupang lampu, tek, gitu. Jeg cang, pada puke sedang kini gaya cang. "Bapak, mama," kata yo. "Oh, oyong, oyong, bapak nu gotong royong," gitu. "Mama, nenek, nenek," kata langsung piduk kotak-kotak, "Nenek," kata langsung mémén cangé bangun, "Kéngkén ning, kéngkén ning, nenek, tolong, tolong," gitu. Jeg langsung buka pintu. "Nenek, kenapa, kenapa?" kata mémén cang. "Nenek, bikul bapak ama miong gembrong." Menak nak tuh, wah, nak kéweh nguluk-nguluk. Pidan nu gak jenenge kéweh nguluk-nguluk. Nguluk jani yén bo kelik, bé. Kéngkén panak ci. Ah, panak cangé asli panak sampi tuh. Eh, nak ci lah panak, adi panak sampi orang ci. Ci sing nawang ugan panak cangé lahir di rumah sakit. Kéngkén. Ubat sing ada. Oh, terus? Paling ngalih ubat di rumah sakit. Terpaksa lantas uga kan kurang cangé hepatitis. Ah. Kini dokternya bisa carikan di apotek susu yang bagus ya, gitu. Tidak boleh pakai ASI ini, gitu. Oh, karena kurang ci hepatitis sing bange ngemang ASI panak. Sing bange nyonyonin. Bener. Pakai susu saja, gitu ya. Oh ya, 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 paling cang ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Eh, maksud dokter jak perawat tuh, karena kurang ci sing ngidang ngemang ASI, alihan susu saja, apa aja Dancow, apa aja bukan. Ada bawa susu apa boleh, Dancow boleh, boleh, boleh. Susu Dancow ke susu sampi. Oh. Uling satu hari panak lekad maan susu sampi. Uling. Uling satu hari kanti umur 4 tahun. Jani bekelé jeg cara sampi yo. Maksud cara sampi? Sambil main HP jak ngoto deh, udah maam deh. Sing dadi gitu. Nih, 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 takon oleh. Ah, sebenarnya nih acara ngaben sing nih. Kemudian playgroup. Tadi playgroup. Oh, ini mesti ngempu sini tuh. Ah, siapa namanya? Ini ingat, ini ingat. Dek, adik. Oh. Nama produk sini, nama produk sini, nama ini. Ané betén nih, bo liu baterai nu 99% ngap. Oh. Mana nih bedur bo low baterai. Cén. Baju biru tuh. Negak dulu. Nih ngawan sana nih, oh, mana baik so. Oh, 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 oh. Yén to 35 baterai nih. Oh, gitu. Pang man balik kuluk ajak céléngé. Agak kompak warnan baju jak niang nih. Adi kompak. Motif bunga-bunga iya nih. Coba mara kompak loreng-loreng aja kedua. Yén to putih badeng nih, barak badeng. Barak selem nih, luar biasa tuh. Makanya dini acara nih, acara nak upacara ini, nyekah. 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 Oh, Ida Betara pidan nak runtuh. Ya, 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 ya. Ya, itu udah ngiling dah. Nanti biar ini nanti bangun, bangun. Amah tunggu butuhmu nanti. Eh, sira niki, Ibu, ambil, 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 ambil. Ya, Mas, panaké udah bisa ngaé, kan? Ambil, ambil lah. Nyegarang tunggu, kanenya. Ya, apa udah, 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 udah. Udah, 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 main barang bapaknya, barang. Eh, luwung ya, jak tangting gitu panane. Tapi nak lingsir-lingsir tuh umur 70. 70. Iki 80 nggih. Oh, kena, Ban. Tadi bisa kena, Ban. Mapundung ngoyong peturu umur nih. Oh, harus mapundung gitu? Eh, coba carane kan anak SD, anak cenik-cenik, lén mapundung yang ngoyong. Adi bisa mapundung, ah? Satuane pasti lén. Oh, satuane. Satuane lén. Ya, alit-alit kene. Yén ABG, ABG kene, satuane beda. Ah. Anak cenik-cenik kene itu lén satuane. Apa satuane? Ke besok sekolah nggak? Kapan ke sekolah? Ah, tentang sekolah. Oh iya, di desa. Eh, ci, pindah masuk. Oh, tentang sekolah. Oh. Umur kuda yén muni? Umur 10 kanti umur 15 tuh nu ngomongang sekolah. Yén umur 20 sampai 27 kan? Ngomongang kuliah. Oh, kuliah. Aja kuliah. Ih. Oh, betamat. Ija magaé. Yén umur 30 sampai umur 45. Nakonang nganten. Ija nganten. Gitu. Yén umur 45 sampai umur 55. Nakonang panak, kuda lah panak. Oh. Yén 60 sampai 70. Lén satuané nakonang kuda ba asam uraté jani. Oh. Yén umur 80 sampai 90. Lén petakoné. Kéngkén. Kuda timpalé nu idup. Oh, monto petakoné. Yén ada umur 90 nganti 100. Lén. Kéngkén. Metoléan sing ngorda-ngorda kéné. Adi bisa. Abu pikun to. Oleh. Eh, kinyeng gitu ya. Abu pikun. Nah. Ubin lep, bin lep, bin lep. Sebenarnya sing balé bondres, iya apa balé? Gua pikir cang pada. Ya, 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 ya. Ai, ya. Ah, ya, ya, ya. Nah. Oh. Bang, bang, lebang, lebang, lebang. Iya, sing tadi, dalam nak jerit. Lebang, lebang, beli. Kamar mandi jang kunci lantas. Lebang tuh, pemulung si ada itu. Cuma nengah si aja. Wah, kalau pemulung ada itu. Tapi ngeling itu. Bas tumben tuh. Bengong nak alit nolih ci nolih cang. Nak alit-alit jani nak boy cerik-cerik pidan. Oh iya nak. Iya nak cerik-cerik pidan kenapa siteng-siteng di umur 70, 80 nu celang. Apa ngrana? Makanan. Yén sing pidan makanan ngrana piuk kayu. Wih, blimbing besi. Cukut paku, makanya neket-neket tuh. Ané katos-katos. Katos-katos nyak benar jaja, jaja galeng dar. Apa tuh? Bantal. Ya jani jajané lén-lén, oh. Jaja uli ané mapangsegan tuh ada apa? Apa tuh? Togok ada. Yén coba nak jenik-jenik jani. Yén jani ngat. Makanan kaleng, susu kaleng, vitamin kaleng, biskuit kaleng, biskuit kaleng, wafer kaleng, bekelé kaleng-kaleng. Uling makanan pengaruh. Yén pidan nak jenik-jenik pidan makan apa? Apa dah? Nasi apa, Pak? A, a, am. Ada makna nih. Yé, asal bukan paus, boh. Makanya cari ibu-ibu nih yang buat ibu-ibu ngopak, nyang, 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 pati kapah di mana bapak nih. Makanya cari ukuran nyang, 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 pulas padahal kecuin bungut nih. Boh. Da kuren ci orang ci ini. Kuning bu kuren sengapa yén bu mokoh bawak. Ini jelas sing nawang. Nah, ugan pilkada cang sing daén kampanye mai tuh. Tadi sih kalah malunan. Coba berpikir ya, Dewa Haji nelpon, ngigel di Batu Haji, seken aja kaget nonton, seken, seken, astungkara. Adi astungkara? Ngidang meh cicilan bin mani. Nah, sebenarnya nah, karena ugan itu Batu Haji jangan nelpon semakin melasti, oh, semakin nyepi. Bener. Nyepi pertama jumah kono. Oh, jumah jadi Joko Tebel? Oh, dan bin mani nyepi kedua. Tadi bisa? Iya, asal bo tanggal 27, 26. Oh. Bo persiapan nyepi kedua. Amati geni malu. Kiki endo? Tit, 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 kita berkena keris deh. Lah, tanggal 28, plak, mati, jek amati geni, memeteng. Kula las gitu? Lah, amati, amati karya. Amati karya? Sing ida megaé. Tadi bisa? Apa megaé bo tanggal 30 tuh? Ané ketiga? Ané ketiga, mara mau brata. Sing makan-makan. Nah, sebenarnya sing nak ngaji ngalih ci tuh. Dua, dua ji. Sing dua ji. Nyén. Iya, ané ampun lebar, 60-an. Eh, cening, bagus jani kal pragatan aji. Oh, kénten ji. Eh, napi wénten request pesening. Ten wénten request ji, napi ja aji ngidang ngabénan tiang. Ten besik tagih tiang. Bénjang ring H-1 tiang ngabén, jangin bénjang bondres. Oh, bondres sira. Tuh, ané kalah, tuh, alih. Eh, nyangket-nyangket bungutnya. Aget ini sing maseragam PKK, cang ibi ngigel di Bangli, jok maseragam PKK. Kéngkénan mapuk. Ini mesuan ulet bijal. Orang tuh. Né dumitisan, né busan sing ngoyong-ngoyong tuh. Né cara drama gong zaman dulu rasa kancana. Inggih. Né menggantung-menggantung né cara mik. Masing-masing mah lampu besik-besik. Sinyal, sinyal murah. Eh, nah, kenapa lampu gantung dini? Inggih. Ilang, raga méja apa isiné? Iya. Ceki. Apa? Asa apa lampu menggantung gini, cuma jangan asa. Ini yang mentok ceki nih. Ceki. Pedalem semetoné ngap. Ada gitu. Paling ngelan mah ceki. Inggih. Cina belan. Dijo cito. Ané Cina. Bisa ngomong ternyata ulet bijal. Ané Cina. Nah, maceki nama ada maceki. Maceki. Iya, nah di pura ada karya, usahakan ané gaé simalu adalah maceki. Iya, cuma cang sing kéto masanti ya. Wah, boleh. Iya, macang maceki. Tadi bisa maceki, ha? Maceki. Maceki. Me. Me. Megadang. Ce. Cegah. Ki. Kiak. Dan apa nak maceki pulas? Coba nama santi. Kene mangkin. Terek-terek ngabo bias mana di Samsat. Yén jumah canak itu, saka santi, tiang nunas saya ayah duéné nganti jam 3 semengan. Niki nak sampun manyahan banten, bén banten sampun misi pang ten amah méng. Saya nama santi ya amah méng. Adi bisa nggak? Jane mangke. Ini miongé pawai deh. Coba nama ceki aja. Tek, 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 tek. Plak. Keléng liwat cariané kayang miong setruk tuh. Ini apa sih tawang sih tuh? Apa sing tawang, Mak? Blok saja nih. Iya, blok. Santi koné. Memangnya ci bisa masanti? Sing. Sing kéngkén ngangut-angut, nak sing pek-pek. Bisa, cang masanti. Bisa. Yén tongos nak ada nalang kéné maro bisa nyak. Oh iya, nah, wénten nak kematian, kematian. Bisa, bisa masanti. Bisa. Gending apa biasanya gini? Ané kéné tuh. Mamiu. Mamuik. Mamuik. Ci, nah, ci ngomong. Sing kéto, sing mamiut. Bangun layon bisa. Berharap pang bangun kan buung ngabén. Yén ci mara buung nang ngabén mara ringan. Yén kapuk berat nang ngabén. Maksud ci? Ci ngabén kéné muni gedéné. Duun lang kompor. Yén cang mati ngabén Yén besik ao kompor awahi nak kinunyel. Adi bisa dadua nggak? Memuni gedéné di betebén besik, di luan besik, nunjul nasi, nunjul batis. Men yén ci mati? Cang besik kan cukup tunyel di betén, bin keluan. Yén panyul? Yén iya mati sing ao kompor. Apa, Man? Teflon nang. Teflon nang ngono, Ci. Kadéné cang nok penyurianan banten. Apa tuh? Apa tuh? Telur mata sapi. Kayak telur mata sapi bahasa halus benci. Daerah kéné halus. Di jeroan yang ayah. Di jeroan. Ini mau balik sing ada jelema. Maksudnya? Lebihan déwa. Tadi bisa lebihan déwa? Ngaji déwa nih ngalih tuh. Jangan sani cek ngenyek gitu. Bungut ci, nyejang ngenyek bungut ci. Nyangket petis. Jen nyangket. Penyurianan toko ini. Apa tuh? Matan batis. Eh, tekalang matan batis, aulun sanci maro dini dong. Ini kapuk nak yung bengong san maro pesu. Kok cewek jegeg-jegeg, ya rumah malah jep. Cang menak Betara Wisnu malah. Wah, mara dadi mangku menak Betara Wisnu. Menak Betara Wisnu. Apa tuh? Aliyeh. Ci, dok itu ngajak sengap, raga ngelanyama besitu, lema stres tuh. Adi stres apa riawatné ya stres tuh. Riwayat. Oh, mama si kasar saja. Beliau yut lah ya. Liu. Oh. Ya bujang. Iya dadi calon pekaseh wasné. Gagal. Sing gagal. Kuang suara. Nah, astungkara. Tadi astungkara lah nyama kalah. Jang turut kéné tuh, Bang. Prihatin gitu, Neng. Tuh. Tapi cang iri ngejak sengap ngejak ci. Diapin kalah, siapin sengap kalah tapi BTN baru. Diapin ci jelek ngidang beli tanah. Ci bo nganten, sengap bo nganten. Iri cang. Ané ngurin cang jeleknya. Sebenarnya mulut ci jelema paling sing setia di grup. Oh, tadi cang mau pajak papat meseke ompong panjul cang ci. Nyén meseke aja papat. Ago. Oh, emang kang keyboard milu meseke? Maru libi bakat. Iya, buat yang kremasi nih. Nyén. Ini di Pak Dong awak ci ngomong apa? Gane kan mati. Nyén mati. Nih, kalau keluarga di buah nelpon cang, Pak De Ompong mati, Pak Ngap, gitu. Telepon cang Pak Wakil, Pak De Dirga. Oh. Eh, Pak De, jidang kremasi pang lebih mudah. Nah, Bang, apa tekanan cangé? Akhirnya mayah cuma 24 juta. Mara bayah jak keluargané 12. Di hari H kan sedang nunjel, sing ngidang ngelunasin, oh, ulianga kan kremasi, Bing. Ini, ini hidup. Kenapa sanga kelar kulitné? Sanga kelar apa? Selam putih. Gelar sanga tuh gudang padi. Gelar. kelar sanga. Di antara jak papat, ci paling sing setia. Adi bisa ca, coba ci ngomong bukti. Ompong tahun 2020 covid ci malu. Di rumah sakit 14 hari. Panjul 2020 covid, cang 2020 akhir covid. Ci kok sing. Ci seharusnya bareng covid itu. Ompong jani bakal mulai melajah di pemangku, bapakné mangku pidan. Panjul pemangku, cang mangku. Nyén mangku? Cang. Mangku ci ngap? Ah, pemangku biar cing cie. Ci kok sing dadi mangku? Dong awak ci ngomong cang bungu inten dong. Hah? Serius? Bungu inten. Sajan. Ci pang kuda bungu inten? Pang pindo, Winten Saraswati Dasa Guna sukses. Ci pang kuda bungu inten? Pindo, Winten Banyu Pinaruh sukses. Jadi Winten Banyu Pinaruh. Khusus Saraswati kan Banyu Pinaruh. Sing kéto Winten Saraswati to, Winten dasar pang nyidang melajahin sastra, pang dadi melajahin agama, pang sing kena upadrawa. Ah, patuh, patuh. Selata mara Winten Dasa Guna. Mana berang? Keliu sajan gunané. Liu gunan praginané to. Dadi pragina, dadi pemaculan, nyén nawang kono ngigel, sing kena pastu, nyén nawang kono nganteb, sing kena pastu, nyén nawang orina ngaé apa adané mana sikut, sing kena pastu, nyén nawang teka nak mubat mulih, mubadin, sing kena pastu. Sajan, sajan, patuh, cang, cang. Pang pindo mawinten? Cang pang telu sing sombong. Serius? Pang telu mawinten. Wih, mati pang telu kok pawintenan wiwa kan itu calon suami. Iya, nganti tak lingsir mawinten cang pertama mawinten jumah cangé. Kedua mawinten di banjar, ketiga nak lingsir mawinten. Nak, kak apa nak katong? Maksudnya? Nak lingsir. Nak lingsir itu sulinggih, itu peranda gitu. Oh, ngomong nak gitu, ngajak nak dua kan kewah. Dua bunga pang telu. Pang telu. Udah jero gedé jani. Bener nih gitu tuh, tapi sing lolos ya. Ada sing. Ida Betara sing mencek. Ada bisa. Kenan mencek kini najang itu. Wah. Maro ci mai, Bu. Inggih. Kesne ci mai selae bungkul. Apa, eh? Tak sino. Tapi ya diapin cang gagal di mangku dari balian ya. Seken berita tuh. Oh. Di Banjarwani, di Ngacang, di Keramitan ada balian baru. Ci tuh. Cang betul. Itu mau di pasar peken Keramit nih, menengkelot ada gogo pericikan di belakang gogo macang. Es kuat tepuk cang rame mobil ditu nang ujang ditu ngoyong di muka gogo. Misalkan munyin Panjul kuat rame mulih. Aja tuh. Liu mobil jak pepitu mubat nak. Ajak pitu. Pitu mubat. Sekar. Dasa mati. Mati dasa bisa. Kalau ning ngadeh milu mati. Cang berharap tuh. Nggih, nggih. 11 mati. Nggih, besik. Ci. Yén sakit cang mati demen je ci yén cang mati. Yé, coba orang sing setia tuh. Dijane cang sing setia. Bapak Cino hidup. Bapak Cino. Bo mati ke tahun 2026 tahun. 2000? 26 tahun. 2026 tahun yang lalu gitu naik. Tuh, Bo. Bo mati, Bapak Cino. Bo mati, bo metanem kang kejani sing mentik-mentik. Nyén. Apa? Mati. Mati. Tanem. Tanem. Onyo timpal nawang. Konyang timpal nawang kedak pasang jak timpal. Tadi gedeg. Kena upload cang di Facebook itu. Facebook. Ayan sing. Ujang. Terus bapak dengan tadi ngepis. Facebook adanya media sosial tuh Facebook, Facebook. Apa adanya? Facebook. Coba mogi amore ngacin tio bapok itu kayak cang po. Cek 5 tali nak demen bapan cang mati. Jadi bisa 5 tali demen maksudnya? Konyang emang oke gitu ya. Coba. Yén sing ngidang masaut amore ngaji dia cukup tekan like, adanya patuh mendoakan gitu. Sing nak demen, bapak ci bo mati metanem. Oh. Sing mentik-mentik. Sing mentik-mentik. Oh, patuh bapak cang 2009 mati masih. Bo metanem. Bo metanem, bapak ci kok sing mati? Ini caranya tuh. Coba bapak ci tanemnya, ya mentik. Cang deh buah sih. Kadimuh cang jumah kadimuh cang. Kadung musim hujan jadi. Mu tanem bapak mu tanem. Bapaknya sakti bapaknya yo. Sajan. Iya. Oh, nyo aja cing 6 taman bapan cang mati. Sing cang karena cang bengong ya bapak ci sakti sajan. Tadi bisa. Bapak ni kapuk gén dan mabakti nagih nyagur Betara. Eh, dong awak sing ngomong, Am. Dija ada. Busan. Di sanggah, tepuk cang di sanggah kéné bapan. Eh, nanang cang stroke tuh, Not. Berarti madagang bapané. Dagang kén? Man stroke. Gelem kéné, oré majalan ke sanggah di jalané ngenah. Kan sanggahné kaja kangin. Ah, tawang. Begitu pemesuané kan keluar kaja kauh. Ayo, ayo ke sanggah, Pak. Katanya, oh, stroke tuh kéné majalan di jalané ngenah. Begitu ajak muspo, muspo, munggah puyung. Ini mesokok, kan? Artinya cuma sokok. Stroke. Nah, orang mau jelek nanang cang. Kéné nak epo. Menap, Ci. Nong pasang kedap. Di apa jelek kita nanang cangé? Ci, nanang ci mati. Nanang sengap mati. Nanang cangé nu hidup dok itu cara ci. Lah ramong wanita gén besik. Anggap nanang cang tu nanang ci ngap. Anggap nanang ci nanang ci nyul. Bareng-bareng lan rago. Kéngkén cara rago hormat ke orang tua, bu mati nanang ci nanang cangé lunguan. Lah nanang ben besik tu di apa dia gelem-geleman tu. Doakan apa yang nggak mati, Mas. Jeneng ci. Coba mati. Gitu. Bapaknya mati tanem sing mentik bapaknya nu hidup tanem. Sing nak mentik nyen sing pocol. Nah, nah, nanang cang, nanang cang, nanang cang, ubat abit ci. Mencang apa? Hormati nek kéngkén cara sayangan, nanang cang pang patuh benci nyayangan raman ci pidan. Nek cang takon ja ci ya dua. Apa? Emen ci nu hidup. No. Emen ci. No. Kéngkén asan bang cepok-cepok nanang cang. Perkosa ci mémén cangé. Apa perkosa nanang cang perkosa aja emen ci, emen ci. Men emen ci nu hidup. Emen nyén. Emen ci. Apa mémé? Ani tua di pohon. Apa mémé? Nyén tu. Bunda. Woi. Wah, namah tukut roro peng bunda. Oh, kadene bunda lah. Bunda. Itu sangat banget itu nak. Payu nak ya stres masih. Cing ramang naik. Panyul stres. Mau aku sugih tapi seken hebat Panyul. Dijane hebat. Kaplingan mara meli. Iya kan ngidang meli kaplingan ci patuh ja dua iya meli kaplingan ci meli BTN. Cak apa ci ngidang meli ya? Men ugane kalah daripada ada sing beli sing nyangetang orang kalah aja kangguan aja BTN cicing. Sajan, sajan. BTN. Daripada miskin permanen mending nak ngelah kita nyen. Oh, makanya adanan gitu ci kaplingan payu nyemak tuh. Payu. Yang punya nyemak ci kan punya nyemak mobil masih. Nah, terus ada orang lah kati maro nyemak mobil nyicil ngap. Nyicil jadi kok banggae bin makanya promosi di Batu Aji nyen megae jeg raga pon ngalih. Oh. Ngelah masih gae tuh. Bener selain raga bondres. Di raga nak bondres lengkap nih, melayani megenap. Maksud ci lengkap ini? Iya, apa aja wayang, topeng, gitu, ngodalin, melaspas, ngenteg linggih, kayang kucit kepus pungset nyangkel. Kén model ngigel di kucit kepus pungset. Kén model ngigel di kucit pungset. Kalau emosi, cang, cang. Jadi mau stres, mau pecat. Serius mau pecat ci ya? Nyén. Ci, Bo. Aja megae pidan. Man pidan megae di Ubud di setoran. Oh, ngurus tiket tuh. Ngurus tiket. Udah ngurus tiket. Setoran-setoran tuh. Jadi terus tamu makan tuh. Restoran. Mainan di panganan jenenge restoran. Apa dah? Tengah sama makan tuh. Itu, Bang. Restoran ijo. Di Ubud. Ubud ijo. Pepek penyil. Dijo orang ci. Pepek penyil. Men, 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 men. Wah, bebek bengil. Itu, Bang. Ijo. Pepek penyil. Aduh, kasih itu. Ubud, Ubud bulan pepek. Eh, megaen sini di bebek bengil. Bebek. B. B. Bek. Bek. Bebek. Bebek. Kewa sajan, cang kan keturunan Jawa, kewa. Wah, jan dadong ni uli Jawa. Kewa kengken. Sing bisa ngurin bebek. Oh, bisa. Oh, bisa tuh, bisa. Contoh tuh kan besik. Oh, di bebek bengil. Bos Wud megae. Bos Wud pecat cang, Bos. Nyén pecat ci. Bos. Ci mapecat mara dunduk. Sombong mecat. Sekonden bos mecat, becang, pecat cang, Bos. Jadi kan pengangguran ada nih. Nyén. Ci. Bo megae jadi biyen. Iya. Angwang di bank. Sarjana ekonomi, Wak, yo. S3. Wih, S3 apa doktor? Dija kuliah pidan? Di Rama Dewa. Dija kampus Rama. Nah, kéné peci sing kain pesu, Bu. Dija kampus Rama Dewa. Di Denpasar, di Tanjung Bungkak, termasuk kangin. Warma Dewa. Fakultas apa pidan? Unud. Warma Dewa ajak Unud totoné. Kéngkén né. Mungkin ada masalah, mungkin. Maksud, Mak. Gini, gini, gini. Maksud Maksud cangé, Warma Dewa ajak Unud pada-pada kampus, Nyul. Cang mara pidan masuk di Udayana. Ih, serius, Kam? Tapi melajah jumah. Oh, lewat Zoom, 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 Zoom. Si, nak mémén cangé kan pidan maan magaé di money changer ya. Begitu, cang ngomong ya bener-bener, "Bu, aku kuliah ya," begitu kan bangkrut money changer ya. Ngoyong mémén cang jumah mapangenan, cang ngomong ya mémé masih. Kéngkén? "Bu, aku mau kuliah ya." "Udayana, kamu di rumah saja." Eh, sing ja to ci kuliah di Udayana, akhir Udayana ngoyong ngap ci jumah gén. Itu bahasa Indonesia tuh. Begitu, makanya cang buung masuk, ci masuk. Cang kuliah. Iya. Sarjana, ih, S1, cang. Serius? Oh. S3, S1, cang masuk masih S2. Oh, cang S1, tapi sing di Bali. Iya. Di Jawa. Iya dong. Solo. Ini berarti ya. Eh, liu aja, cang. Kan modelnya nih. Kuliah di Jawa, di Solo. Pedidi berarti. Liu aja. Ngujang kuliah pedidi, buduh adan situ. Solo tuh pedidi. Iya, jak dua. Duet. Jak telu. Prisanyo. Ajak telu trio. Ajak pat. Warteg. Ajak lima. Meceki. Yén jak 15. Nah, sangkep. Yén ajak 12. Oh, mara ngaben masal. Ini sekali cang di Solo masuk. Oh. Apa cuma di jurusannya? Jurusan FISIP kan. Wih, wih. Hebat. Tokoh politik ciné. Sing tokoh politik. Ilmu sosial, ilmu politik. Sing kéto. Apa FISIP tuh? FISIP. Fakultas Ilmu Santet, Ilmu Pelet. Jurusan Kerauhan. Yén ci di Warma Dewa masuk ke S3 aja nih. Doktor. Doktor berarti S2 ini itu, S3 ini itu. Doktor berarti diajak telu nih. Iya paling dok SMP tamat. Di SIP. Sing tamat. Hah? Nak kelas 3 tamat, dia kelas 2 bung hilang. Nyalip tamat kelas 2 masih masuk. Oh gitu. Ya, ini cek belum bejat nih. Sudah mah tamat sih, Pok. Wih, di SMP sing tamat, udah gitu ada das kakak kelasnya SMA beling ben akhir nganten sebelum tamat. Oh, ajak kayak Kiki tuh. Ah, jani. Oh, kayak Kiki kurang ya. Eh, hebat ci kalah ngap. Wis. Kang keyboard di tawang ci. Nenem ngelah mitra hebat. Nunduk. Siapin jelék. Nuk. Nuk. Timpal cangé pitung lah mitra Denpasar, melarat idup nih. Kudu harus. Ah, kéné cang yo, Dé, di nyidang tuh ngalih mitra bedik-bedik 10 minimal. Waduh, saja ngalih mitra. Yén bu nyidang ngalih mitra 10, mara sukses. Tadi bisa. Di timpal cangé 10 ngelah mitra, nyidang ngalih mitra 10 di Denpasar. Eh, toko bangunan dong, ah. Neken-nekenan cak nih kan. Ya, ya, pulang, pulang. Udah meluap ya. Tadi meluap. Wih, sing meluap pulang, sing nyubuh ya dong. Ada kan ci sayur-sayuran. Mana cuma gitu. Sing seken-seken ci dimasuk itu di bu S3, artinya bu doktor. Sing perawat. Sing S3 tuh nak doktor. Sing gitu. S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Bener. S3 tuh SD, SMP, suud. Memulai di bank, idang berarti cing lah orang dalam, cing. Aja. Sing orang pusar ada. Eh, kayangan tiga kadang ci bank, maksudnya gini, cing lah orang ane idang nyelepang ci, mesuang ci, gitu maksudnya. Cang bekelih ngap bisa keluar masuk sendiri. Eh, maksud sengapé berarti ci ditutup idang anti megaé raga sing tamat SMP, artinya cing lah paman. Sing, sing, Pak Dé lah dong. Eh, Pak Man ajak Pak Dé itu patunyul. Melenan, Pok. Adi melenan. Pak Dé itu lekat nomor 2, Pak Man nomor 3. Eh, nomor 4, ampun. Apa? Patut. Ini suka di bank, nang megaé. Sing bank di JBRI. Paling, paling cleaning service. Hah? Sing tamat. Dia konting. Wis. Sombong, akunting. Jurusan apa? Berangkas. Bagian berangkas. Ih, hebat di bank dija né. Hitungan pipis ya né. Oh, di Bank BRI yo. Sing, sing. Di BPD? Sing. Di bank ija? Bangunan. Sajan bangunan. Men koné bagian akunting. Itu, Bo. Itu pipis. Sing. Kemudian? Angkutan dan tinting-tinting. Men ngorah bagian berangkas. Barang bekas. Eh, pemulung, Ci Not. Ci pemulung adan to. Pas omong mai, ci uling Badung ngortang iban ci dini di Batu Aji, ngorang jelema paling sugih. Tuh, kena samping kok. Oh, hah? Sebenarnya nyén? Sing nawang. Sing, nyén sebenarnya, Nyul? Nyén sebenarnya? Jangan sebenarnya seorang CEO. Ah, CEO, Ci, yang menyamar jadi bondres. Miskin lagi. Oh, berarti ci sugih. Sugih. Ngasuang panak ci sing ngidang sugih orang ci, Bang. Oh, satuan ci sugih. Panak cang SMA di luar negeri masuk. Masih mungkin sengap kan di badan pasar. Jelek-jelek kéné panak cang, cang nak bangga mulai ke Tabanan tuh. Oh, bangga, Ci. Bangga jadi orang Tabanan, nak kéto cang kena tagline. Makanya jani cang jujur, panak cang Tabanan masuk. Ci di luar negeri. Orang mulai perang bumi. Orang mulai naik. Irani ajak i mriki perang. Nyén. I mriki. Ajak nyén. Irani. Ada Iran. Ajak Amerika. Yo, Bu. Ini Teluk Benoa mah tutup. Ah, adi bisa. Sidang ada belengis mana ke Teluk Benoa. Adi Teluk Benoa ngap. Ngujang kok di Teluk Benoa. Eh, nak perang di luar negeri. Oh, panak di luar negeri masuk. Di Amerika panak masuk. Sing, sing. Di Jepang. Sing. Belanda, Belanda, Belanda. Sing. Jo, Belanda di Australia. Sing, sing. Di Singapura. Oh, biasa lah buah. Itu punya Singapura tuh. Malaysia, Malaysia. Sing. Men di luar negeri dija? Di negeri sing, Man. Ini luar negeri ya, sing. Itu swasta, dana léa. Sing luar negeri tuh. Terus ada kena ci ngorta apa kéngkén? Ini tunggu ngorta ini. Aliang ya kurenan, nak stres nih. Sing nak kurenan. Makanya ci ngortang panak ci masuk di Tabanan, panak ci masuk luar negeri, makanya cang menep tuh. Panak di Buleleng masuk. Panak di Buleleng cang, Pak. Udah suka bangkung lagi kuliah. Aduh, aduh. Jadi nak ngalih tunang, Bu. Oh, bocang, nak cang aja cang pat menyama jumah tuh, cang nomor dua, belin cang bo nganten. Ngelah adi cang ben dua, komangan jak Ketut muani-muani masih. Kayaknya nado ngadu semeton kali sentana dini. Rasane ragu, nak nyen muang ci, Bu. Do ragu-ragu kéto cang kagau, cang nyentana, cang sing masalah, yang penting do lemen mbok kéto aliane berangkat. Yén sakit ada ica Ida Betara binjek man jodoh cari di Batu Aji lemen mboke gedé bahaya nyu. Adi ya. Sampai cang nganten ngelah keturunan tawang ci bulekat. Apa? Penyu. Aliane beragan di bedik. Sing engken janda kanggo. Nyenta yang penting nyentana. Mun cak apa cak papat jumah tuh. Saja bok omahe. Makanya belin cang tuh pengantin mau nyentana, cang kal nyentana, adin cang komangan kal nyentana, Ketut kal nyentana. Nyén jumah. Eme jak bapa panti asuhan cang. Nah, dadi umah cang jak nyuang. Nyén nyuang umah, umah cang ci nyuang. Ah. Apa kal juang ci? Umah. Sertifikat cang mau kuliah. Iya. BRI. Makanya jadi selain cang di bonus dari atlet cang. Atlet apa? Bi, atlet cang khusus tanggal 28 sampai 30. Atlet lari. Kuat larinya awak gedé kéné. Ci campa, ci jajang uling tanggal 28 sampai 30 pasti bocah atlet lari. Tapi gitu. 28 LPD mulih lari cang. 29 koperasi né mulih lari cang. 30 BRI né mulih lari cang. Makanya cita-cita ngalih kurenan né bongol. Nanti bisa. Iya né bongol lamun kurenan luung nyul. Panjang umur. Ngujang lah. Tajan umah cangé. Ada nak lingsir bongol ket jani umur 155 nu hidup gara-gara penyakit bongol. Kéngkén model itu. Pang kuda panggil king sayang surat masih dinga-dinga ini. Hanya ngalih kurenan bongol-bongol kali. Sakit ada BRI né mulih. Swastiastu, Bu, tiang ngalih kapuk wénten nengil kurenanmu bongol tuh. Apa sautin? Jani. Sing dadi kéto, Bu. Cara kurenan cang jumah dua ngalih pipis. Kurenan ciné? Ah. Ané cara pada palem botol tuh. Dona orang. Berarti ini dua ngalih pipis ngelah usaha ya. Sing. Wanita karir. Sing. Dua ngalih pipis kéngkén. Dija jang pis bakat. Tapi jang seken makeneh ngalih kurenan ini. Wénten ngalih sentanuan niki, Bu. Titiang tahun 95, tiang lahir umur tiang wau 30. Yén kayun ibu madué mantu bondrés, titiang siap nyentana. Ten kéngkén bajang kanggé janda dados. Yén dados sing sengki bang cang. Men yén. Cang ja. Ci bo nganten, sengak bo nganten, tapi cang matakon, bapan ci bo nganten, ada kriteriané nolih cewek. Harus tuh. Harus. Yén ada gek cara ané baju coklat tuh, ané digelebek tinggal sih. Ini di bucun gelebek itu, beten saka né ada cewek bisa. Yén kéto cewek angkat muka dari tadi. Yén cara gek né baju coklat né cewek apa ada? Cie, cie, malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing dia gitu né budang palingan sih munyi. Gek baju coklat tuh. Tipe polwan tuh, Bu. Polwané? Polos dan menawan. Yén cara gek ané baju putih mempungsungan di belakang ibu baju pink tuh. Dia, dia ada nih. Polisi. Kok polisi? Polos dan seksi. Yén cara gek ané baju ungu nih. Sing baju ungu. Baju ungu nih mekaman selem. Baju gadang nih. Baju ungu nih, Jul. Coba dakan baju napi nih gek kebaya gek. Patuh. Gek, pedangkan. Lengah. Sekarang baju napi nih, baju napi? Oh, baju ungu adi apa orancisan? Gadang. Gadang? Bo yakin tuh ungu, cing ujang gadang oranci. Ternyata benar no, Bu. Engkén. Cintanya dia membutakan mataku. Engkén nih. Uyang-uyang batis ya. Enak nas uyang-uyang mau batis bungon ci. Yén cara gek baju ungu deh. Cenol. Cenol. Cewek bahenol. Yén gek baju putih nih. Agak cetok, nggih. Apa cetok? Cewek montok. Yén ibu baju gadang senteng kuning. Ana bébék di alun-alun. Apa dia? Nyonyo lepek layun-layun. Awak ci betul mesang sotan bungut ci betul. Nak lingsir gedang ci jeneng. Aduh. Ih, nyonyo yang jemah. Ih, aduh kapuk temen mah nyonyo. Mapa nyonyo ci? Nyonyo sakit. Adi bisa sakit? Ngekeremen, udah bau. Kalau gek biasanya sakit. Ngoyong malu. Dong ngotang-ngotang mén, yén jumah ci mén dadi ke pura. Jelas sing dadi, ngap ija-ija dini di Batu Aji, nak mén sing dadi ke pura. Jumah cang dadi. Ketor kain tuh, ketor kain sing bobok dadi. Ci. Yugané kan mén gedé, mén putu biasa. Nyangket-nyangket petakon ci. Cang petakon ngajak ci. Apa takonan? Yén jumah ci di Jago Tebel, yén nak mati gedé kulkul apa sih? Jelas, itu simbol kulkul itu sebagai pemutus, nak nganten ada penepak kulkul, nak sangkep ada pesuara kulkul. Jumah ci? Patuh aja gedé masih kulkul. Jumah ci di Keramitan? Bobok ci jumah cang di Banjarwangi Keramitan, yén nak mati sing gedé kulkul. Ah, ada unduk. Perjuruné gedé. Mending mati kuning gedé kulkul, ada unduk jeneng ci. Ijek konyang ngortang kéto, nah, né mara liwat né. Apa dong? Gas nyepi cing nang gogoh. Ih, dong, ngono tradisi jumah. Jumah kéné ada festival. Oh, festival apa? Gogoh. Oh, cara jani misi dalang-dalang. Misi bleganjur. Ngau, jumah cang aé festival masih nyinjok gogoh né metunyel si malu yo menang. Makanya sebelum polio gogoh metunyel. Sing nyepi nang gogoh. Hah? Berarti sing mengikuti tradisi, Ci. Di ngerupuk aja nang. Mujang di nyepi ye. Nyangke, jadi cang matakon ke Ci. Nah. Yén manjep mulih uling di Batu Aji ni, srét, menang kelod deket di pempatan Samsam, ngelodang di Samsaman kelod. Oh. Nah, nepuklah sampi. Nasné delod, ikutné dija. Yén nas sampiné bedot, ikutné bedaja. Oh, pasti itu ngap. Pegat sampi. Adi bisa pegat, ah, coba, Ci. Coba nasné delod, ikutné daja, sing pegat sampi. Nyangket-nyangket mulai, Ci. Cang ini takon, Ci. Yén saget ci mulih binyep. Ketanggo titi liwat ci kelod. Nepukin kuluh magentep. Tongos ci apa kalin ci? Kalin. Seken kalin ci kan? Kalin. Cemburu ya, Nyel. Cemburu. Pasti cemburu ci nepuk kuluh. Sing, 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 sing. Tongosin cang, tongosin cang. Tongosin ci ngap? Oh. Ngantosan duman sengap. Iki, masa aja gugu. Mungkin cang pelih, cang benci. Dadi sing nak kéto, jani tugas iraga mai adalah ngibur. Diastun upacara duka, tetapi tetap harus gembira. Pidan ampun lebar anak alit sing kéto. Ya, Sang Maraga Déwata. Déwata, yén jani bukan kita bersenang-senang, tapi kita berbahagia sudah bisa. Bangkit dari kesedihan. Bangkit dari kesedihan, kita berbahagia, ngidang ngaé yadnya untuk i anak né sampun lupus. Oh, jadi magending, Panjul magending. Bisa Panjul magending. Ci, Bo. GWS. GWS tuh? Ini kayak itu. CGT. Ci kerak. Ini kéngkén nih. Sabar, sabar. Nah, ramé nih tadi sing miak kan. Ci ngranang cang miyegan. Ci gara-gara sekem sing magending. Orang GWS CGT, cenik gaeto. Bisa magending? Bisa. Gending nyén. Kubuh piwata to nah. Oh, nah, gending apa to? Anu cén gending. Bikin mau ngundang ke cék-cék to, kubuh piwata to. Sing, sing. Anu cén. Penyanyi di Buleleng. Kéngkén gending nih. Suba makelo. Oh, bagus wirata, kubuh piwata orang ci. Cak kéné nyul, né ada setrum lebih ben dua. Kelep je liman sini nih, kéné ya. Oh, bagus wirata. Lain kéné tawang ada. Ada tawang penyanyi uli Jembrana. Ané cén dah. Sakit penani nu kéto to. Oh, Rudiawan. Oh, tawang cang rep deh. Viral ya, di TikTok viral, di Instagram viral. Ané cén. Sakit penani, alih koperasi, itu atas nama reraman adi. Sing kéto sing né bener. Bener to, bener to. Sakit penani itu. Oh. Ini musik, musik tawang ci. Bisa ci intro nih. Coba, coba. Bisa kan? Sing pocol nih. Nak sing ada gamelan berarti keyboard ci apa ci main lengkap isi keyboard tuh. Serius? Oh, coba, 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 coba. Kéné, rini, rini, rini. Ih, serius nih, serius nih. Béh, seduk pas ancang. Resepsi, bungut ci, bungut ci, resepsi kadén ci. Di jumah aja nang nganten kéné, Bo. Ngiring mangkin semeton ngajeng, mau sepanan bocah. Oh, gamelan misi, gamelan misi. Serius nih? Ya, lengkap gini keyboardnya. Coba, coba, coba. Gong, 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 gong. Terus sang suratmu tuh bocah manuk rawa. Yén kéné manuk rawa kena HIV. Oh, gong misi, bleganjur, bleganjur, bleganjur. Di bleganjur misi. Serius nih? Coba, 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 coba. Asal sing misi bleganjur potong honor ci. Udah. Bin satak. Emang ada 300 potong satak, ini 100 nak gimana? Busan samas gua ngaji nikah nih. Masa? Samas kanggoan di kampung. Kanggo, kanggo beliau tuh samas. Samas. 1000 maksudnya? Samas. Sama 1000. Sama sekali ada satu apa nih? Nah, gua mau kirim, gua mau transfer, kau yang ngigel, makanya gua ternyata soseng. Ih. Nggih, mangkin di gelas sangone, ayo, Bang, ayo, Bang. Yén baca sing kéto. Nawa kali dia baca ring krama adat, mangkin di Betara Kayangan Dalem munggah ring kalih jalan di Betara. Mangkin di Betara Kayangan Puseh ring nomor telu jalan di Betara. Kok misi kéto? Oh, ada besi kleneng. Besi kleneng. Emang iman tugas ngantem semengan, Bu. Emang dia kleneng, Ci? Kleneng cang ilang, coba kan ilang. Serius, serius. Cang nyemak. Misi, misi, misi. Ini nyemak. Cang nyemak kleneng. Coba, coba, coba. Om. Om kesamut. Silih keyboardé nah. Anggo odalan di pura mana tuh. Kleneng cang ilang jelas. Oh, itu kleneng misi yo. Lengkap misi. Yén drama-dramaan sing ada. Musik-musik penyiar nih misi. Nah, coba, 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 coba. Tidak tiba-tiba aku ngena. Penyiar, penyiar, penyiar. Apa tawang sih? Swastiastu, dan di para semeton titiang, Partai Cakma Merdeka di Jemur Semeng puniki. Malih saking titiang, Jalan Gatot Subroto, nyarengin di para semeton sareng sami ring acara Paryapura Dewata. Menawi wénten semeton titiang sané wénten ring Batu Aji, madué magatra ring semeton jagat Bali, durusang hubungi titiang ring pesawat nomor telepon 4226207 utawi ring 081337875267. Menawi wénten sané maturang tembang, sané ngarsang tembang, utawi wénten sané ngarsang gatra-gatra ring semeton jagat Bali titiang, wali semeton titiang sareng sami, durusang hubungi ring pesawat telepon 466207. Durusang. Coba, coba, coba. Munyi, munyi, munyi teleponnya misi. Coba, coba, coba. Bung, setak potong, 75 potong cah. Swastiastu. Swastiastu. Ah, niki sareng sira tiang nggih. Titiang Nyoman Golden niki sané sareng ngentar acara duéné sareng sami ring acara Paryapura Dewata. Nggih. Sareng sira niki. Tiang sareng Kapuk saking Keramitan, Pak. Oh, Kapuk. Sareng nyaman titiang Panjul saking Mengwi. Saking Panjul, saking Kapuk ring Keramitan. Inggih menawi wénten magatra semeton titiang sareng sami durusang. Nah, inggih tiang magatra majeng ring semeton tiang sareng sami sané wénten riki ring Désa Batu Aji. Pada madak madik rahayu sareng sami, rahajeng Nyepi sané sampun lintang. Inggih, wénten malih. Request lagu dados, Pak? Wénten. Niki lagu sedang viral mangkin Rudiawan wénten. Tadi tiang seneng sareng penyanyi Repeni, Pak. Repeni wénten, mangkin wénten lagunya Jero Gedé Jero Putu nika. Inggih. Sané tiosan wénten, Pak, Repeni? Wénten, Kari Agung wénten niki. Ah, sané tiosan wénten. Lagu sané cén nika? Ah, Repeni lagu ané semut nika, Pak. Inggih, swastiastu, cicing, Ci. Semut cicing, sing. Lo magending tuh. Eh, lagu Ci kan viral tuh. Bungut ci viral tanggal 26 kan viral. Tadi bisa? Bicara tanggal 26 tuh gending cang seluruh Bali nak ngeningan. Survei naik. Survei naik, boleh lagu nih tawan, Ci. Kengken. Semut, semut seluruh Bali nak magending. Wéh, coba kadén cai bancang menang kan tuh. Oh. Tanggal 27 sore cek ngilang-ngilangan penyanyi. Tadi bisa. Orang cang magending di Banjar magending deh, semutan bunguté gitu. Bin mani semengan tanggal 28 cek Mister Ryan ngenang lagu. Uling Jembrana. Beli Komang sayang, suudang beli berjuang, cek sakit tangkaning. Bin kuané gungtut rai magending. Engkén. Beli sing nyidang sirep ketelun cek sepuluh-sepuluh. Lagu semut berubah, Nyul. Lagu semut sengak. Udah, Bim, kayak lagu tuh. Kok kalah? Mama, mama, Sinchan lapar, Ma. Persis terus Sinchan, Bu. Sing gitu. Engkén. Fotokopian juga si cenik montok apa bunter, nih. Ini kayaknya Panjul begini, begini. Iya, Bang, begini. Lagu Sakit Bin Mani itu, Sakit Bin Mani. Bisa deh. Tadi Sakit Bin Mani. Coba ya. Bungan Hati. Bungan Hati, Bungan Hati. Bungan Hati, Rudiawan. Sing lagu Bungan Hati itu. Aneh gini tuh. Sakit Bin Mani. Gitu tuh ya, Bungan Hati itu. Bungan Hati. Sakit Bin Mani. Oh, Bungan Hati, nah. Ulang, ulang. Sakit Bin Mani. Itu Bungan Hati. Iya, magending, Ci, cek, Ci, masaut. Ci, magending. Sakit Bin Mani, tuh. Sakit Bin Mani. Tadi tuh kan tahu aja tuh. Ci, masa gini apa? Jani, aku kunci A. Kunci A. Yén sing nyanang di kunci A, kunci B, gitu. Apa dong? Bungut. Tadi apa, Ci? Latar belakang. Di latar belakang, penari latar, latar belakang, kalau Ci di tembok. Duaning pragat kerohanian. Kija lagu lagi. Kencana Ari lah tuh, Ngap. Nyén? Kencana Ari. Ari Kencana. Sabar, Ngap, sabar. Coba kita kerauhan. Sabar, sabar. Né ujan lah timpal. Aget cang sing dadi mangku. Ci mangku, ci mangku, da ci saling dengkik ajak mangku sing dadi. Cang mangkin cang. Ci dulu kemu lakuang Bunga Nadi, Rudiawan. Kita lunas tepuk tangan. Kita persembahkan lagu ini untuk Gék Diah. Ini cén, Gék Diah, ini cén. Ini cén. Kayak di bucu baju putih tuh, calon mangku tuh. Ini cén tuh. Coba Gék Diah sayang, coba naik. Berdiri dulu sayang. Yén Gék nyuang niki gampang, sing perlu ngenang umah di tebo gén lébang. Eh, céléng alasan kena cicang. Tenang, Ci. Saya persembahkan lagu untuk Gék Diah, Bunga Hati. Nanti setelah saya nyanyikan lagu Bunga Hati untuk Gék Diah, nanti saya akan persembahkan Bunga Deposito. Mémé, alih tiang mai mulih. Mémé, ajak tiang. Dah, misi sing ngeling kéto. Mémé. Misi sing ngeling lagu sedih tuh, biasa tuh. Mémé. Alih. Sing misi sing ngeling. Sing misi sing ngeling. Mémé biasa. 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 Mati jangan. Menengah bener sing paling ngeling tuh. Tawang ci kenapa ngeling? Baca batis yo cenik batis jangan samurat ke jangan. Sesini Bunga Nadi, Bunga Nadi. Sing gede jangan sing apal. Ané misi reggae nah, misi reggae nah. Pang pang misi tung tak tung dong ané kéto. Koplo, koplo. Sombong bungut boy. Was pelih ci. Asal beng ci pelih terus malu. Bepotong 35 ci. Ci boleh. Ajin sai aja masuk musik pembuka aja musik bondrét. Ya, kéné bu ci ngamah bubuh kan nama. Ci melog-melogang ci. Gedeg bahasa cang. Bahas ci bisu. Orin, orin, musik pembuka, musik pembuka aja. Ngenyong, ngenyong. Cek sakit basang cang, boh. Ya, kalau gitu, boh, kapain ngamah bubuh, bubuh, nama gitu, boh. Bunga Nadi. Bunga Nadi. Cik, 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 cik. Ini setrum lebih ben dua nih. Kedék ben pok gigin sih lepang sama ya. Ngene ngap jang jang ini. Ngono, ngono, ngono. Duduk pae nak, mémé. Serius, Ngap? Oh, coba aja. Ah, si bani, Jang. Jangan berat, Jang, ini kesetrum. Si kéngkén lo baju tuh. Jelengnya kel, suka sama buku aja, kudu cekek-cekek. Jak uni ka Klukung, uli ka, uli jumah berangkat ke Klukung. Boleh ke puskesmas bergaul. Ngéngkénan pedalem di paling gelem sing ngidang mubat. Sate kambing, steak, tiba-tiba bubur. Dari ibu kedék. Main, main, potong cang satenya. Gini, gini, serius, Bunga Nadi serius. Nah, koplo tapi solo malu piano, koplo. Sini lu. Ambil megadang, pokoknya sampai jam 12 nggih. Hah? Jam 12. Masih ada hijau kan dong? Jam 12. Oh, sampai megadang. Nah, sing ngéngkén dia 12, yang penting demi Gék Diah. indah, tusing lakar ilang, dugas raga matunangan. Ini munyin bubuh pisannya, kawan. Rikala beli ngejuk manis bibih adine, kanti kelemah beli sing nyidang sirep, hayal beli dadi kurenan adi. Kengkenang beli mat, kengkenang beli mat, kengkenang beli. Kengken ibu nih. Lu bubuh-bubuh pisannya. Jak melok-melokan ibu. Bedik-bediknya sama bubuh. Ah, magending, magending. Nyén magending, Ongkol Ci? Cici mon bes cantik main. Nyén magending? Ompong, men nyén main keyboard. Bisa ngomong. Cang, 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 ibutin, cang, ibutin. Ci bisa. Dongeng kedua, langsung rap, pang lebih seru. Nah. Oh, langsung rap. Langsung. Langsung. Sagetin maning, langsung. Oke. Oh. Main kan? Ih, bisa ya, Ngap? Saget ben mani, mane sepadan, ulian kena rerah manani. Bisa aja. Kali itu beli. Jangan sampai. Ih, oh, adi mene suan, bisa, Ci. Arul, ya, ya, bubuh nih, nih. Adi ngoyong. Adi menek lima yang idang. Kene langsung ding, ding. Gitu langsung. Ih, aduh, ih, serem. Oh, gitu munyi keyboard. Asli gelem-geleman grup cang nih. Panjul. Si ngajak cang sama bubuh mimbuh tuh. Panjul cekak-cekih. Sengap demen ngentut. Kang keyboard demen kedeh. Ada masalah kok, Jayang? Ada masalah kok, Jayang? Adin lik apa? Eh, ajak Kak, ajak Kak. Siapa namanya? Siapa namanya? Jangan takut, Om udah divaksin. Om nggak mah jelema sing kok, tenang aja. Nanti gitu penanan kae. Eh, yén sirep kiap cek mah. Maksud sini? Yén sirep. Yén kiap sirepmu. Di budang mading si bungut nae. Nah, Nyul. Semeton men mak tegaan kok. Berarti bawa makan begini mulai yuk. Kencang ning duni buat tegaan pemain tinggal meja kan deke. Iki terus nak pindah praga sing ada ngrunguang mulih sering malu yo. Sing engken sing ngrunguang yang penting sebut transfer itu. Cang sing engken semetone dini aji-aji ibu-ibu budal sing engken yang penting temesik. Engken. Jadi ya tetep dini. Nah, apa gitu gending sing pragat ada. Jadi gini caranya. Cang kal bagi-bagi hadiah kén semeton di Batu Aji. Nah, eh, sombong. Siapa yang mau hadiah? Ayo sini. Ayo. Satu. Lagi satu orang. Satu, dua. Sini, sini, dua, dua, dua. Satu. Ah, Gek, dia jangan ke muka ya, nanti Wi yang ngasih hadiah. Sini, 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 sini. Ayo baju merah, sini, sini, sini. Ya. Satu, dua, tiga. Ya, ya, ya. Baris. Ada sana, ada sana. Belakang, belakang. Ada kau, ada kau. Ajak telu, ajak telu. Mundur, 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 mundur. Mau bekong saja ini. Jok donyo di palurusan. Namanya siapa? Namanya? Bisma. Lengkap. I Kadek Gede Bisma Raditya. Kelas berapa, Dek? 4. Kelas 4. Cita-cita? Mangku. Cita-cita, sih cita-cita. Mau jang layangan, apa sih, apa? Ini nama lengkap? I Komang Bagas Arta Wijaya. Eh, soroh pasak ke Islam nggih. Adi gitu. Salam sajan, Bu. Komang kelas berapa? 3. Cita-cita? Polisi. Oh. Ini polisi tidur mana? Yén Komang cita-citanya apa? Polisi. Mapan Gung sing lah cita-cita, né polisi Gung dadi maling. Pang ngelah gaé polisi. Nama lengkap? Putu Lanang Bagaskara. I Putu. Lanang Bagaskara. Lanang Bagaskara. Kelas berapa? Kelas 5. Cita-cita? Polisi. Nempo, nempo, nih, nempo. Ané lén, ané lén, ané polisi. Main bola. Pemain bola. Kéngkén. Ai, kan, Bon. Pertanyaannya, halo nih pertanyaannya seputar pemimpin. Siapa nama Presiden Republik Indonesia yang pertama? Soekarno. Yé, Soekarno. Oh, ternyata cita-cita pemain bola presiden pertama tawang. Ini sekan cita-cita pemain bola nggak? Oke. Timpalé unyu masanal, ia masanal. Ini pemain bola solin soccer. Kedua, siapa nama gubernur Bali sekarang? Nama gubernur Bali siapa? Aduh, dong, agak teras, Bung. Aduh, jangan ini teras kali ini. Siapa nama gubernur Bali? Koster. Cek cek timpal bener aku. Nama lengkap, naé. Nama lengkapnya? Kadek Gede Bisma. Ayo, ayo, ayo. Kai, kai paling. Maaf, maaf, maaf. Ternyata gubernur uling Batu Aji kali. Maaf. Dija saklar balon nih. Pang matiaké balon. Siapa nama lengkap gubernur Bali? Nama lengkap gubernur. I Wayan Koster. Wah, I Wayan Koster. Dong ajak timpal nak onyong ngorin sana. Siapa nama Bupati Tabanan sekarang? Nah. Coba takon banding, ané menang apa né kalah? Kalah. Siapa nama Bupati Tabanan? Siapa nama Bupati Tabanan? Pak Komang Gede Surjaya. Tuh Pak Ngakiul, tuh Pak Surjaya, tuh Pak Ngakiul. Siapa nama Bupati Tabanan? Bapak Komang Gede Sanjaya. Bapak Komang, ini sangurin. Ya, Anda mendapatkan 50.000 rupiah. Makasih, Bapak Komang Gede Sanjaya. Nih, Bang. Nah, ini silakan untuk kembali. Ya, rajin-rajin belajar ya. Rajin belajar, jangan males-males belajar. Nah, rajin-rajin belajar. Hobi boleh dijalankan, tapi celepang. Celepang, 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 celepang. Dé, dé, dé. Mang, mang, celepang, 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 celepang. Pis celepang. Apa nengeng orang ini? Bangsat, cingak. Wis kaé ya. Itu tagih, itu tagih. Wis jang, Bang. Adi bisa pis ci? Dija memang ci jang pis? Di tas. Dija tas ci? Tas ngapa? Ci bilang jang, jang pis tas ngapa? Uang ben telu. Cang kan mengajarkan bagaimana kita menjadi orang itu tidak harus kita kaya, tetapi bisa berbagi kepada sesama. Pinjam kekeran lengis. Kan dadi bin karaulah, bin kudu kuang. Ben telu. Ulian nang. Satu, dua, tiga. Kuda ilang pis ciné? Telu. Kuda ulian kén sengap? Telu. Berarti be, dro, sapih. Ini tambah ini sih. Gitu, papat baliang cang. Telu pis ci jemak kén sengap, papat ulian kéngkén luung sengap dadi nyamuk. Baik, Cina. Baik. Papat begitu, raga ngajain timpal, mayadnya, berbagi. Mesekan timpal itu, papat bangkis, kéngkén. Meler sebang pis. Maksud sini melian kéngkén. Ini nak makenyem yo. Makenyem kéngkén. Nek kok ngedesem. Ané né busan ngoyong di tas ciné rapi, Nyul. Ané bangkén sengap lecek mabejek-bejekan, kanampet-empet angkihné jelék semuné. Dinyep kénéng 5 menit ba kembali. Astungkara. Nah, iya karena makesiab ngoyong di tas cangé, di kompék cangé tuh. Celepan, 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 iya. Antos bin kejep kan nyak kembali. Iya, bin 30 menit, bin kenyang. Aléang-aléangin, aléang-aléangin. Kéngkén, bin. Warnanya kok berubah? Ini kan warnanya biru nggak? Eh, Nyu. Né suba misi, pidan kan nak besik, pidan kan nak besik ke warna pipisé biru. Né bu jangin bu variasi, ada barak, ada kuning, jangin variasi. Né ané nénénan biru warnané karena kenceng pis baru né. Né pisné Sengap keluaran 2023. Agak buek di warna karena bin ke peken. Pidan nak biru, pidan masih biru. Oh. Nah, minyak kenyang. Apa né? Ngéang koné melenjak né mah kacau né sing. Mungkin nugas ngoyong di tas Sengapé kacané lelung karena lecek biasa. Mungkin ulung kacané né patuh dulu. Kan patuh. Oh. Patuh nyak semuné. Oh, nyak kan? Semun patuh. Patuh. Né angka kuda né, angka kuda né, né angka kuda né. Lima. Né angka kuda né. Lima. Né angka kuda né. Dua. Né angka kuda né. Satu. Yén kena di kelas masuk, ngalih juara satu, apa juara dua, apa juara lima? Juara satu. Né, Bu, panjang. Pis ané paling tegeh bejibar. Né kan mau patuh, né lima, né lima. Oh, kan patuh né. Berarti yang mana juara satu? Mana juara satu? Pertahankan, Yul. Pertahankan, nah. Belog, cie. Lihat kan belog papat, mang pipis. Ah, orang makasih ya, Sengap né. Apa kasihnya? Jadi gini ke masyarakat cang aluh aja cang nguluk-nguluk kok. Yang penting kan main papat. Main papat. Iya, ya, minta, ya, minta dong. Tidak, ah, minjem kan makaca, bukan ke di tas minjem makaca, ya. Oh. Nah, ya lek di dino rame. Nah, yén sing makaca, beliang ke senggol kaca gitu. Beliang kaca ke senggol. Beliang kaca. Mai, Bu. Né nak ngudiang, Bu. Maksud sini? Né nak kal ngabén mampragatang kanti pangroras. Bina pidan ngabén. Iya, bin mani. Benjang. Benjang jani beraga ngutang sok cengceng, ngaé bubuh pirata, ngidang lantas mapepegat, pang ngidang lantas mani nulus pajalan Ida Sang Hyang Atma. Harus bisa mapegat, dong. Iya, cara di Bisma Parwa né kéngkén. Kéngkén, mungguh di Bisma Parwa né. Ting, tung, ting, pung, ting, pung. Wan kacarita bipraya pamargin sira Bagawan Bisma tuking. Kéngkén pajalan Bisma. Inget pajalan Bagawan Bisma né kéngkén. Kéngkén ngap. Perang Bratayuda panah kéngkén para musuhé makejang. Bener. Punya awakné tembus ban panah. Apa simbol panah dalam upacara iragané? Apa tuh? Ada ané madan ancak saji né pinaka pangiket. Di balé né. Né nyaga angkihan I Bisma né. Di suba mapanah sing ya nyak ngalih pajalan mati Bisma. Hah? Begawan Bisma kéngkén. Kéngkén. Nagih kén Sang Arjuna, déwa, déwa Sang Arjuna pinaka pianak sentanan guru paling utama. Kéngkén. Jani pang nyak pajalan guruné lanus ka sunya loka. Bang guru ngalih yéh mesuang ke Arjuna panah, set melesat panahné menek, sos nancep tep pesu yéh. Maknané? Tuh, satmaka ané madan ngalih tirta penembak. Ditu cikal bakal. Nyén ngalih tirta penembak. Nyén dong, Bang. Nyén ja panak kesayangan, sentana kesayangan. Kéngkén carané nyalub. Kéngkén. Ketebén, salut acepok, ketengah keluan, salut acepok, satmaka simbol segara kelawan gunung, dini ané madan konsep nyegara gunung. Oh, konsep ané bener tuh. Nak pidan tuh nyegara gunung, mangkal nak pidan-pidan ada sing mileh tangkil. Maksud sini? Genep ya nyidang tangkil puseh dalem Betara Kawitan kelawaning pemerajan melinggih di kemulan suba jangkep. Suba jangkep. Yén pidan nak sing nyidang nyegara gunung, sing nak maan suargan pidan. Oh, buktiné onyo ja nyidang nepukin suargan. Jaman nugas pidan, nak kéweh motor, kéweh. Salingan ke Gua Lawah, salingan ke dalem puri, aget nyidang ajeng suba rahayu. Aget. Yén jani nyidang iraga lanus ke mobil. Nyegara gunung. Kan luung pejalan. Bin lebih jangkep. Bin lebih luung. Pajalan sira Sang Atma. Oh, tolih, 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 tolih. Liwat kemo tolih, tolih, tolih. Tuh, ditu pon kal nyiapin raga makan di. Tuh, bubasan. Iya, kenan cang pejalan atma, kadén cang uling di kaja kaung, ngelot kaung, kadén cang gitu. Aduh, atma, gitu, cang. Kadi nengil, Ci. Dung, dung. Uling malinder ngudiang koné nak di Bali. Begitu nak di Bali ané madan ngringkes, dija nak di Bali ngringkes? Dija? Di Malun Sang Hyang Siwa Reka, di Malun Taksu, di samping ari-ari. Di natahé. Karena mulih Sang Hyang Panca Maha Buta, pang mulih buin ke Sang Hyang Panca Tan Matra. Maksud ciné? Uling Buana Agung kelawan Buana Alit, uling alam makrokosmos menjadi mikrokosmos, makana madan ngringkes. Jani pelih salah kaprah liu. Maksudné? Nyiramang koné. Oh, yén nyiramang manyusang dén. Manyusang dén. Sing ngringkes. Sing misi upakara. Di ngaé pangringkesé misi ané madan pengawak, di pengawak to masimbul ngringkes dasa indria pang dadi panca indria. Iya. Suba nunas kéto. Makana pidan nak bayi lekad uling apa? Uling apa, Ngah? Ugetag ané madan yéh nyom. Pesu ané madan getih. Getih. Uli pertama apa pesu? Apa? Getih. Begitu langsung lamas, lantas ari-ari. Mani di suba yang ngringkes kéto masih. Di suba ngringkes. Uling yéh nyom mulih ke yéh nyom, uling banyeh getih mulih ke getih, uling ari-ari mulih ke ari-ari, uling lamas mulih ke lamas, pang nyidang ditu matunggilan di Malun Bali. Dija ari-ariné matanem pang ditu saja upakara ngringkes margiang. Sangkala nak pidan nak Bali di Jakarta ya sing nu. Sing di Jakarta pragatang. Apa mulih ke Bali? Geseng di Jakarta, di Bali buin ya. Upakara wéné. Upakara wéné, makala ada madan ngangkit. Ada madan ngulapin. Di pasih koné jang makin san neka di apa adané? Di toyané. Di toya, mani ulapin di pasih. Di pasih geloné. Makin san neka di pertiwi. Di pertiwi di tanah. Mani neka di sedoné keplugang ya getok tanah. Makin san di geni. Pang di apiné anggon simbul. Makala pidan ngaé nak ané madan kuasta. Kuasta itu? Kuasta nyidang ngaé ané madan aji benda apa ada ambengan. Ambengan. Kuasta kéngkén? Kéngkén proses nih? Pang nyidang membentuk dari badan kasar menjadi badan halus. Oh, nyidang lantas nak ngaben, nyidang gedé ngaben mancak saji misi ya ngoncang. Harus misi ngoncang. Apa simbol ngoncang? Apa simbol? Ngoncang to simbol ngisidang ngediang ané madan i kulit padi pang tepuk dadi bijih, pang tepuk dadi baas, pang tepuk ané madan manik galih. Manik galih. To simbol nak ngoncang ngadang badan kasar pang mulih ke badan kasar, pang menjadi badan halus sehingga nyidang ngelinggihang di kemulan. Kemulan. Umah kali raga di Bali pang sing bedik-bedik, jeg pragat aba ke kremasi. Pang sing salah paham, pang sing salah kaprah. Sing pelih kremasiné. Men maksud ciné? Kéwala beneh iragané kéngkén? Kéngkén? Dini beneh pragat ané madan di balé. Di balé né. Di balé dangin iraga pragat. Karena apa? Kéngkén? Lekad iraga di Bali pidan. Pidan lekad di Bali. Tatap terakhir dija? Dija? Di balé. Oh, di balé né. Masangih iraga sangih dija? Di balé. Bo natap ke sanggah, natap terakhir iraga. Di balé. Mapedamel? Di balé. Di balé. Begitu lantas ngantén iraga. Oh, terus sing tawang. Dija natap? Dija ngapa? Di balé masih. Oh, di balé. Mati iraga mani menék ke balé, satmaka menék tumpang salu, maka madan saka roras. Balé né to. Roras. Roras. Ro. Roé. Pindo. Rasé. Kelahir. Lahir kedua kali, maka nak Bali to pang pitu lekad. Mai kéngkén ya bené. Apa né? Aduh, ih, jijik. Gajah jijik, apa maksudné? Kéngkéné pang pitu lekad. Sing sakané cang berpikir adi pang pitu orang Cina. Nak Bali itu mengalami tujuh proses kelahiran. Satu, terlahir dari pertemuan antara sel telur dengan sel sperma, kama bang kelawan kama petak, jadi pembuahan di tengah basang. Apa adané? Upacara magedong-gedongan. Nyén ja ngelah panak luh sing génang magedong-gedong dangsah basang. Oh, berarti bin pidan ja nak panak SMA beling tiba-tiba. Oh, semua. Adi sing tawang ya putu beling, adi sing tawang kadék beling. Karena sing gedong bin pidan ja gedong-gedongin ditu mara melenting basang. Kamu jangan gitu ya kayak dia ya. Ci suba koné nganten, suba beling. To ané pertama. Ané kedua. Lekad uling di song i mémé. Baik normal maupun sesar, sing dadi gaénang panak. Gaénan masih né madan upacara. Upacara madan banten dapetan. Adi bisa dapetan. Yé, dapetang lekad. Oh, kéto maknané. Oh. Ané nomor telu. Lahir dari proses puja sekawa jero mangku utawi sulinggih dengan proses linting tetelu madan mapungu-pungu, madan matelu bulanan, madan nyambutin, nyambut pelekadan i manusa. Oh, ditu mah. Ditu mara nak Bali ngelah adan secara sah. Makanya nak cenik, sekondén matelu bulanan, bin barak tepuk panaké. Nah, nah, nah. Bin keselem tepuk panaké, bin kedas tepuk panaké, bin ngeling, bin ja kedidiané ngorta, karena kemban ben Sang Hyang Rare Kumara. Tuh, ning rana. Oh, di suba 3 bulan, ditu mara sah genang adan. Ngelah adan, ngelah nama. Betul. Lengkap. Lengkap. Di upakara pungu-pungu. Upakara pungu-pungu. Nah, jadi? Lekad ané keempat. Yang keempat. Lahir dari proses anak-anak menjadi remaja, gaén upacara ngerajaswala kelawan ngerajasina. Yén ngerajaswala. Anak luh satmaka sewala, sewala, sewanam memberikan pelayanan, maka wanita selalu memberikan pelayanan yang maksimal dalam keluarga. Yén ngerajasina itu. Nak muani dadi singa kepala keluarga yang bertanggung jawab kepada keluarga. Beneh ben bergaul, maan bir Singaraja. Yén pelih ben bergaul. Kena penyakit raja singa. Apa madan kéto? Sepilais. Gini, gini, bisa anggut-anggut sih. Kenyal. Kenyal. Tuh, lekad nomor ané keempat. Nomor kelima. Lekad ané kelima, lekad uling di remaja menjadi dewasa, gaén upacara masangih. Oh, potong gigi. Nyorang. Ih, jumah cara kéto. Nama mani panaké gedé kal masangih. Gaé surat undangan panak titiang gedé mawasta nama kéné, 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 potong gigi. Yén potong gigi, potong sing bawa ya gigi naé. Bahasa Bali né masangih, ah. Ya, ada unduk, ya nak motong, pang dadi bawa, ya nak nyangih, pang dadi mangan. Sangkala jani liu caling nak di Bali getep, makala bungut nak Bali puntul-puntul, apa satuang sing ada ngugu. Oh, ané bené masangih. Sangih, sangih, calingé pang nyak mangan, waluya kadi tatit kembar, makala né ana nyangling duri apa? Apa? Gigin kilat. Gigin kilat. Pidan kak di Batu Aji koné mulih ke Tanggun Titi, montor sing ada. Bener. Tambatan suba di Tanggun Titi ngenah. Gitu. Engkén ya, makeber. Kenapa? Apa né mangan? Apa né mangan? Caling né mangan, paas né mangan, bibih né mangan. Itu yang paling sir pidan. Makala pidan dakin gigi sangih, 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 kecuhang pek, jelepang dibuka nyuh gading. Bener. Di nomor 6 lantas, nah, lekad uling di kelih dadi tua ada upacara nganten. Oh, nganten. Nganten. Harus ya kok nganten. Harus nak nganten. Tujuan nganten, eh? Karena tujuan nganten adalah ngaé sentana. Makala ketika proses mapepegat ada proses pemeras, ané meras nyén. Nyén. Cucu ané lakal meras pejalan, ya, iya, cucu rama. Meras. Oh. Nah. Di lekad nganten ketujuh lantas, ketujuh nih, terakhir. Lahir dari kehidupan menuju alam kematian. Makala nyén jenak sing nu di Bali. Inggih. Gaén upacara pangroras jangkep, pang nyidang menék ke Bali ané madan matarpana saji. Bener. Itulah proses kelahiran dari alam pitara menjadi alam pirata. Gitu proses raga di Bali. Manawa sewa, madawa sewa, dari melayani manusia biar sama seperti melayani Tuhan. Tuhan. Makala ditu mah lantas mendep, maka nak Bali luwih hebat-hebat. Yén mu nyaka maling, oh, nyaka pemimpin, nyaka pekaseh, nyaka pemangku, kemulané patuh. Tuh pikir jangan. Semakanya sing ada nak yén maling betén kemulan melinggih sing ada. Ketika sudah proses di majalan, jeg langsung ditu di kemulan. Makanya cara jani, oh, suba ngancan seduk basang. Larang nih. Medaken aji jan. Oke. Dijuk siapin abot yang mriki dan di keluarga. Wis siap. Sing. Men siapin. Nah, siapa kal siapin sagian dijuk ke diki sing langsung ke keluarga. Cang nak sing bisa makan pedidi. Gitu. Yang cuma nak cang nu mémé ibuké nyuapin tuh. Menjadi. Jadi ya, apa nyuapin? Jadi ya, siapin sekop ané nggon nguruk dan cicing ibu saya. Tuh angon sing nguguk bungut sini mara ya. Mesti ada gitu. Nah, jani makala jani lan iraga ngrastiti tiang. Bener. Sang maraga palatra, pang sida amor ring acintya, pang sida manunggal kelawan Ida Sang Hyang Widi Wasa, pang sida ngeleh genah sané becik, pang nyidang ngrastiti tiang sentana ané ada di mercapada. Bener. Jadi kang wang mula moné, kang wang mojo. Ratu semeton titiang sareng sami, keluarga titiang sané wénten ring Batu Aji, kang yang kangkat rauh riki dumun, kirang langkung titiang lungsur geng pangampura, titiang saking Artok Komedi, titiang Sengap, titiang Kabubuter, titiang Panyul. Sarengin ompong nglungsur pamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Kan?